ずに初のセミナーを開催して、沖縄のフィットネスをもっと盛り上げていきたいと思います。いきます。Hit my head on the concrete back in high school. Knocked out cold, but I still remember it so well. Had my first dance and my first heartbreak. Made some friends that I still have, and I could tell. It's the good and bad and the best of memories. It's been so long, but you still remember me. After all these years, I found out finally that I can't go back or change it, but I wouldn't trade a moment. Everybody's moving on to new things, and we're still young, but looking back's like history. Oh, and all of the memories that we made will last a lifetime, and even the worst ones made us who we are today. It's the good and bad and the best of memories. It's been so long, but you still remember me. And after all these years, I found out finally that I can't go back or change it, but I wouldn't trade a moment.はい、ということで無事セミナー終了しました。今日ねちょっと台風で、悪天候の中こうやって来られた方々本当にありがとうございます。でね、半分以上ちょっとキャンセルっていう形になっちゃったんですけど、その方々に関しても、次ですね、来月にまたセミナーやろうかなと思ってますので、その時はまたストーリーや告知などをしたいと思ってますので、参加よろしくお願いします。で、この間ですね、撮った基地での肩のトレーニング動画、結構高評価いただいてまして、視聴率が上がってます。で、引き続き、僕たちのチャンネル登録と、グッドボタン、いいね、よろしくお願いします。今日もご視聴ありがとうございました。で、またチャンネルの登録といいねボタンよろしくお願いします。では次の動画でバイバイ。